Ih hnoi yie mbuo aengx duqv taux naaiv daaih nqamv mbiauz. Yie mbuo i hmuangv caux wuov zanc youz caux Saan Hun, yie mbuo aengx daaih naaiv Kenai nqamv mbiauz oc. Ih hnoi mangc gaax norqc yietc camv gau, mangc gaax wuov, nzueic gau wuov. Norqc yietc nzueic daaih naaiv zuov jienv mienh hiaangv daaih bun nyanc biauv-jaang la'haaix oc. Mangc gaax, wuov, jiex zorng pen gueix jiex. Thank you. That's big one. That's big. Ndorqc haav bung sic ndoqv, janx torng nzoih pen gueix haav bung sic ndoqv. Ih zanc lauh haic aqv, caux jienv fu'jueiv daaih yie haav bung sic ndoqv. Mbuo yiem ndiev ndamv mbiauz. Ndamv duqv nyic ziepc lengh dauh mi'aqv beiv. Ndorm mbu'ziex mong beiv ndamv maaih 3 mong deix beiv. Mbiauz oc. Zanc youz ndamv dauh hlo gorx. Dauh naaiv. Maaih deix yiem cuotv maengx nor kuv leih. Yiem cuotv maengx, cuotv maengx ndau. Baeqc nyei norm naaiv taux. Maaih deix yiem naaic, maaih deix yiem naaiv. Dangh oix hitv dangh oix daaih mbuo ndamv duqv ndongc haaix camv ih hnoi. Deix norqc mv ndaix aqv, ndaix nzueic gauh jangx mbuo ndaix nzueic gauh mv duqv ziux. Ih hnoi naaiv เดือน 7 วันที่ 27 oc, yie mbuo aengx daaih haav Kenai ndamv mbiauz. Mv hitv duqv mbiauz camv loh, mv hitv maaih mbiauz, maaih mbiauz camv loh. Duqv mbu'ziex dauh mi'aqv fai, duqv saauv mv hitv naaiv. Mangc gaax, wuov jiex maaih norm kuv leih buangv aqv. Aengx mangc gaax naaiv lamh buangv loh, mangc gaax yaac hlo gauh nzueic gauh naaiv. Wuov dauh naaiv hlo dien nyei. Mbiauz hlo gauh nzueic gauh, ndorm maiv hitv buatc duqv mbiauz faix nyei. Ga'laanh duqv maiv mbiauz hlo nor, mv hitv buatc mbiauz hlo gauh nzueic gauh. Ndiev deix buo dauh ndiev ndamv. Mv hitv buatc janx camv loh. Ndiev. Janx duqv mbiauz loh. Janx camv gorx, mv baac maiv mbiauz. Deix janx naaiv, cietv nyei janx ninh mbuo daaih zoux ziqv haaix an, zoux haaix ndorqc la'haaix daaih bun mienh nyanc dorh lomh naaiv, jienv naaiv bun jueiv nyanc. Hitv janx camv camv aqv. Maaih mbiauz wuom faaux gaengh dingc, ziangx gaengh ziangx, gaengh dingc, wuom seix gau, maaih mbiauz. Zuqc mangc oc. And so, but feel free to go in. You know what to do. I'm gonna explain it to you anyways, and I'm sorry if you already know. Right. So, you're netted in order for Mienh muoz-doic, mangc gaax mv hitv duqv, mv hitv naaiv 12 mung jiex. Mangc gaax mienh camv gorx, janx camv dingc aqv. Gengh se mangc gaax haav bung ziqc ndoqv yaac maaih, buangv ndiev ndoqv nzengc. Haav bung yaac maaih, mv bung yaac maaih, mangc gaax. Mangc haic oc. Naaiv janx yaac aav lamh guon aqv. Naaiv ih hnoi naaiv วันที่ 27, ที่ 27 naaiv, njang taux norm hlaax jomc naaiv ninh mbuo guon aqv. Ninh mbuo guon naaiv, naaiv ga'sie janx daaih camv gorx, ga'sie mangc haic oc. Gaax wuov jiex, yie maaih mangc gaax Iu-Mienh lorz gaax nyei mienh yiem haaix ndau yaac mv bei. Cingx maaih mbiauz daaih yie mingh bueix njormh liuz hitv naaiv njiec daaih lorz mv buatc ninh mbuo nyei niaa. Njiec haaix ndau nzengc mi'aqv. Mv buatc ninh mbuo yiem haaix bung. Yie zuqc mingh lorz jienv mangc gaax ninh haaix. Mv buatc ninh mbuo nyei mborqv haaix ndau. Dongh huaav wuov haaix aqv. Hitv naaiv maaih mbiauz loh, mangc gaax janx. Duqv loh. Duqv mbiauz loh. Mangc gaax ninh mbuo duqv mbu'ziex dauh mbiauz aqv. Mangc deix norqc gaax. Nyanc ga'naaiv, nyanc mbuo haaix mbiauz jienv daaih nyanc deix jaax lo haaix. Ninh mbuo mingh ndamv mbiauz nzuonx daaih biauv daaih loh. Hnangv daaih mangc gaax wuov, ninh mbuo ndamv duqv camv dauh nyei fai nzunc naaic. Ndamv duqv mbu'naaiv dauh oc. Zungv duqv 61 dauh nor. Mv baac ndoqv nyanc lo nyei wuov nzunc naaic, mv deix naaiv. Naaiv ziex dauh nyei mokv wuov. Wuov hniev daaih liuz mbuo zorqv m'nqorngv haqv guangc huaav ndaangc aqv. Dorh maiv duqv. Tor go haic, hniev haic. Nyiec nqoi jaaix ngau nzengc aqv. Maaih muoz naaiv gorngv siau ninh jaaix mun mietc. Mbuo nyei wuov, youc la'saan naaiv dauh wuov. Naaiv oc, laengz zingh oc, mienh muoz aac, ziex mangc oc. Mangc gaax, jiex norm อาทิตย์ yie mbuo jienh naaiv yie mbuo aengx mingh lueic naaiv bueix njormh aqv. Laengz zingh mangc oc, bye bye.